noori nimenä. Minä olen oma elus kokenut midagi sellist, mis on tänaseks päevaks muutnud minu maailma. Millest ma räägin, on tegelikult see, et ma arvan, et käes on sinu aeg täpselt seda sama asjadega. Mine vahetusaastale, ole vahetusõpilane, õpi tundma kultuuri, erinevaid keeli, kõike seda, mis üks riigi piir sulle väljaspool Eestit suudab pakkuda. Kui sa lähed Facebookis ühkulehel, shareid, kommenteerid, jagad, absoluutselt ma ei tea, mida iganes Facebookis teha saab, siis on sul võimalik võita stipendiume. Sul on võimalik avastada juba tänava kultuuri, täna, minuga koos, kus sa tuled JJ Streeti tantsima. Tänava kultuur on midagi sellist, millest mul endalgi pole väga palju aimu, nii et ma olen valmis vastu võtma väljakutse, tule sinna ka. Sinu koolitunnid on üks lõid. Kas sina tahaksid kogeda oma koolitunnis midagi uut ja huvitavat? Näiteks õppida parkuuri või teha trampoliini pealt saltoasid või hoopis midagi muud põnevat, mida sul siiamaani Eestis ei ole võimalik teha? Kas sina olid kunagi kuulnud, kuidas oleks elada teisel pool Malkere? Kas sina tahaksid näha elevanti tagajas või ahvi aknalaua peal? Kas tahaksid rattaga mööda fjordikallast kooli sõita? Kas sina tahaksid tantsida nagu ladinaameerikane? Või saada mu tantsukogemus hoopis Ladina-Ameerikas? Kas sa tahaks süüa üks korda elus paaris takkosid? Kas sina tahaksid pääseda kuuma päikese alla ja et ka sinu koolitunnid oleks palmi all? Kui ka sulle kõik eelnevad mõtted meeldisid ja ka sina kõiki neid tahad? Mida sa veel ootad? Sinu aeg on käes, nüüd on minek!